Could you clywed am Rebecca? Oh, yeah. Oh, yeah. Could you clywed am Rebecca? Pwy oedd Rebecca, chi'n gwybod? Oh! Di, dim merchol i ond, ond dyn oedd e'n moyn fel torri fel tolls. Ie. Reit. Mae'n gwisgo fel fel merched i ffwlo'r fel plismon. Da, iawn. Wel, dyma'r math o gartref le o'n nhw'n byw. A chi'n gwybod yn Nantgaredig, fe nath Becca, chi'n gwybod beth nath Becca yn Nantgaredig? Na. Ble oedd gât yn Nantgaredig? Os rwy'n yn gwybod le oedd gât yn dros y hewl yn Nantgaredig? Mae'n lan yn eisiau polen. Nage? Fe bwys y bont. Da iawn ar bwys y bont. A beth yw enw'r bont? Rwy'n yn gwybod? Beth yw enw'r bont? Beth yw'n galw'r bont slawer dydd? Mae'n amlwg bod nhw ddim yn galw yn un nawr. Pont Tywi. Pont Tywi. Siwr o oedd yn gweithni, ond na Pont Rwnws. Ydy clywed yr enw? Beth yw enw'r ffarm a bwys y bont? Swy'n yn gwybod? Llandeilo'r Ynys yw enw'r ffarm a'r hen ffordd o weide o Llandeilo'r Rwnws. Ac felly oedd y bont yn cael ei adnabod fel Pont Rwnws. Ac oedd yna dollborth ar bwys Pont Rwnws. Ac fe nath y bobl, nath Becca ddod ar gorffennaf y seithfed 1843. Fe nath Becca droi lan ac dyna cofnod cynta sy'n gyda nhw o Becca yn parddio i Gwynedd. Neu'r Gwynedd yn ddi ac yn gwisgo dillad menyw. A'r holl bobl mae'n dod gyda'i gilydd ac yn gwisgo dillad menywod. Ac maen nhw'n mynd lawr am y bont ac at y gât. Ac mae doi berson yn y tollborth fan i. Ti'n mwyn dda? Tor yn Rebecca, ond nhw'n mynd ysgol make-up neu dim ond fel wig? Dim make-up, parddi ni na nhw, e? Ti'n gwybod beth yw parddi? Chi'n gwybod beth yw? Gwneud i wyneb yn ddi. I fe mas o fel ben? Nage, nage. Hyn o'n nhw'n gwneud, sgwlwch mewn myna to. Drychwch draw yr lle tân. Beth o'n nhw'n gwneud? Beth sy'n y simne? Beth chi'n galw beth sy'n y simne? Swt yn Saesneg. Chi'n gwybod beth yw'n Gymraeg? Hyddig. Hyddig yn y simne. A beth oedd yn digwydd? O'n nhw'n rhoi llawn yn y simne, cymryd yr hyddig a rhoi dros y wyneb. Er mwyn neud y wyneb yn ddi. Reit, o'n nhw gyda'i gilydd yna nawr, cnoi yn Nantgaredig. Dweud ewn i gyda'n gilydd at y bont yma ac at y gât yma ac fe dorwn ni fel awr. A dyna neithon nhw. Neithon nhw gyda'i gilydd ac oedd doi ddyn yn aros fyny amdanyn nhw a maen nhw'n cael gymaint o ofon, maen nhw'n rhedeg bant ac oedd chwip gyda'r hun o'n nhw ac oedd e'n trio ymddiffyn i hunan a maen nhw'n cymryd o chwip, mae Becca'n cymryd o chwip ac yn chwipo fe a mae'n rhedeg bant, maen nhw'n torri'r gât ac maen nhw'n mynd i gyfyrddin, fan hyn. Ac yng Nghyfyrddin oedd y 4th Light Dragoons, y byddin, byddin Lloegr. Maen nhw'n newydd yn ôl o Afghanistan. Pryd ni, cofiwch? Oedd rhyfel cael ei ymladd yn Afghanistan, pryd ni? Ac o rai newydd yn ôl o Afghanistan. A mae'r heina, y 4th Light Dragoons, yn dod lan y dyffryn o Gyfyrddin am Nantgaredig wedi clywed achos oedd un o'r rhain wedi redeg draw ar y gweir wrthyn nhw yn dod, ond oedd rhywun ar ben all Cymyrddin, chi'n meddwl am all Cymyrddin? O ie, efe, lan... Mae ar y ffordd, bydd y ffynu bod e wrth yn ôl yr ysgol nawr, yn dy fe. Edrychwch chi lan i'r chwith, y bryn ar y chwith yna yw all Cymyrddin, a fe wedwch chi arwydd yn dweud all Cymyrddin, achos mae hen gair celtedd ar ben y bryn fyny. A lan fyny tipyn ni oedd un ar drill gydag e. Ac oedd nath e dalo'r drill er mwyn rhybyddio ni Becca bod y byddin yn dod er mwyn ei arestio nhw, er mwyn i difan nhw. A mae Becca yn diflannu. Ac erbyn i'r byddin gyrraedd Nantgaredig, oedd Becca wedi mynd. Nw wedi nôl i'w tai bach debyg i hyn. Achos mae'n mannau fel hyn, fel y bobl hynny. Thank you.